Ov, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv buoqc zuangx cien Iu-Mienh mienh muoz oc. Ih hnoi daaih douc diuh gouv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Ih zanc diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih i norm laangz nor, yaac gox mv fatv wuov. Hnangv gorngv gaanv jienv mingh nor, yietc norm lengh nyei ziangh hoc mingh lorz i norm ziangh hoc nyei dorngx taux nyei aqv. Liuz hnangv gorngv ngaih nor, se i norm lengh deix nyei ziangh hoc cingx daaih taux nor. Maaih norm laangz naaic maaih dauh dorn yaac koqv hlo hnangv, 15 16 hnyangx nyei dorngx. Maaih norm laangz yaac maaih dauh sieqv ziouc koqv hlo hnangv, 14 15 hnyangx nyei dorngx. Nor ninh mbuo lorz buatc doic daaih, ninh mbuo benx gorngv-waac mienh jiex mingh jiex daaih. Ninh mbuo benx gorngv-waac mienh, ninh mbuo yaac bingx jienv ninh mbuo domh mienh za'heix haic, ninh mbuo domh mienh hemx ninh mbuo fai mv bun ninh mbuo caux doic, benx zuqc ninh mbuo koqv hlo hnangv, mv gaengh horpc zuqc taux zoux dorng jaa. Ninh mbuo caux doic benx gorngv-waac mienh jiex mingh jiex daaih duqv naaiv ndaamv-hnyangx nyei dorngx. Huotv dingh gong ninh mbuo mv maaih gong zoux nor, ninh mbuo yietc dunx jienv doic mingh gaeqv zaang. Gaeqv ziangx zaang daaih, paanx zaangh nyei jienv gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei laangz. Dauh dorn yaac mv mingh dauh sieqv nyei laangz. Loz-hnoi zanc naaic za'heix dauh sieqv nyei domh mienh hiuv, dauh sieqv yaac mv mingh dauh dorn nyei laangz, za'heix dauh dorn nyei domh mienh hiuv. Ninh mbuo daaih hnangv haaix bingx jienv caux doic jiex mingh jiex daaih. Maaih hnoi nor, ninh mbuo ziouc i dauh dunx jienv doic mingh gaeqv zaang nor, ziouc mingh loh, mingh gau ziouc faaux jiex zorng, mingh mbong hlang nyei nor, ziouc gaeqv zaang daaih ziouc guaengx jienv wuov, mv gaengh duqv paanx zaangh nyieqc nor, ziouc mangc njiec ndiev maengx mbaiv, buatc maaih norm hleix-bieiv nor hlo nyei, njang njang junh wuov, buatc maaih ndiangx ziangh jienv gu'nguaaic hleix-bieiv gu'nguaaic nor, ninh mbuo ziouc njiec mingh mangc. O, mingh mangc buatc mv gaengh buatc jiex hleix-bieiv naaic hnangv nor hlo liuz, ndongc naaic junh liuz, maaih ndiangx ziangh jienv gu'nguaaic hleix-bieiv gu'nguaaic nor, ninh mbuo i dauh ninh mbuo caux doic daaih lauh aqv, duqv naaiv ndaamv-hnyangx aqv, lamh deix duqv 1 hnyangx nyei dorngx aqv, ninh mbuo ziouc i dauh hnamv doic nyei, ninh mbuo yaac mv doic mbuox ninh domh mienh. Mbuox ninh domh mienh daaih buangh zuqc ninh domh mienh mv bun ninh mbuo longc fai hnangv nor fai, ninh mbuo ganh maaih hnyouv hnangv nor hnamv. Ninh mbuo i dauh ziouc zueiz jienv naaic hleix-bieiv ga'hlen, ninh mbuo ganh ziouc gorngv ninh mbuo mbu'ndongx aqv. Ei, se duqv zoux haaix nyungc haic, hnyouv huaang nyei, za'heix haic deix yie mv duqv meih zoux auv saah. Dauh dorn hnangv nor gorngv mbuox dauh sieqv, dauh sieqv gorngv se, hnangv nor mv duqv laeh, maaih nqemh mv longc yie mbuo hnangv mbuo sieqv dorn naaic daaih ziangh daaih cuotv gaengh. Ndongc haaix oix mingh mv baac hnangv gorngv meih mv longc yie, dangh mv haih duqv mingh, mv haih duqv benx meih auv. Dauh dorn ziouc dau dauh sieqv se, meih nyei domh mienh diex maac mbuo kuh yiem kuh nyanc yie mbuo, jomc kouv ga'naanh, haaix nor haaix noic duqv meih mingh zoux auv. Dauh sieqv ziouc dau dauh dorn, da'faanh meih longc yie hnangv, da'faanh meih laengz jienv longc yie zoux auv, yie daaih zunv hnyouv zuov meih hnangv. Hnangv gorngv meih mv longc yie nor, se mv haih gorngv hnangv. Dauh dorn gorngv mbuox dauh sieqv, O, yie naaiv haaix daaih longc meih hnangv, naaiv haaix norm seix daaih zuqc duqv meih longc nor. Dauh sieqv gorngv, Haaix nor meih laengz jienv liuz, meih mv haih mbienv meih hnyouv oc. Se ih zanc meih ih jaax laengz jienv aqv nor, dorn gorngv haih mbienv nor. Dauh sieqv gorngv mbuox dauh dorn, Ih hnoi meih laengz waac nyei oc, meih laengz jienv waac, meih gorngv meih mv tiuv meih hnyouv, meih ndongc haaix mv baac meih longc yie zoux auv nor, norm seix daaih zuov jienv meih longc hnangv nor. Dauh sieqv hnangv nor gorngv liuz mbuox dauh dorn. Dauh dorn ziouc gorngv mbuox dauh sieqv, Yie laengz duqv nyei lorqc, nyungc meih ni, meih se laengz duqv nyei saah nor. Dauh sieqv gorngv laengz duqv nyei nor, ninh mbuo ziouc i dauh zueiz jienv norm hleix-bieiv gorn ziouc laengz waac oc. Nzuonx ninh mbuo souv jiez sin daaih ziouc, O, jangx zuqc norm hleix-bieiv naaic ndongc naaic hlo hnangv, liuz maaih jienv ndiangx naaic nyei. Ninh mbuo ziouc i dauh ziouc gorngv, Nyungc norm hleix-bieiv naaiv zoux mbuo nyei cing-suiv liuz, mv diuh ndiangx naaiv zoux mbuo mienh. Wuov mbuo i dauh naaiv laengz waac liuz, mv norm seix naaiv mbuo daaih mv haih bun nqoi. Yie daaih hnamv jienv zoux meih auv, meih hnamv jienv zoux nyei nqox hnangv. Ninh mbuo i dauh hiuv baac kuonx hnangv nor gorngv liuz, ninh mbuo ziouc a'hneiv nyei nor, ziouc faaux jienv maengx zorng mingh zorqv zaang daaih paanx paanx daaih nyiex jienv gorqv-mienh, nyiex gorqv-mienh nyei, yietc dauh yietc bui zaang nyiex jienv nzuonx. Nzuonx yietc taux ndongc jauv liuz nor, dauh sieqv yietc hungx jienv dauh sieqv laangz mingh, yaac dauh dorn hungx jienv dauh dorn nyei laangz nzuonx mi'aqv. Ninh mbuo i dauh daaih hnangv naaic horpc doic hnamv doic nyei, faaux faaux njiec njiec bingx jienv domh mienh. Zoux gau duqv naaiv hnyangx lengh deix aqv, dauh dorn aeqv, duqv naaiv 17 hnyangx mingh lorqc 18 hnyangx nyei dorngx aqv. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh maa ninh die se, Maa die aac, se yie lorz buatc sieqv daaih yie longc auv aqv. Ninh maa ninh die ziouc gorngv, Hnangv meih koqv hlo hnangv, meih gan zuqc haaix dauh nyei sieqv se sekv nyei, meih gorngv meih lorz buatc sieqv, lorz buatc haaix dauh nyei sieqv? Meih aeqv, longc jiex auv meih haih uix duqv beuv nyei ndongc naaiv lunx aqv. Dauh dorn ziouc mbuox ninh die, O, yie lorz buatc daaih lorqc, se yie lorz buatc dauh sieqv daaih zuqc caux ninh gorngv waac daaih lauh loh, duqv naaiv hnyangx lengh deix aqv. Se ninh yiem haaix norm norm laangz wuov, ninh mbuox heuc hnyouv hnyungv, ninh nyei domh mienh heuc hnyouv hnyungv wuov. O, ninh nyei maa ninh die mbuo haiz liuz ziouc gorngv, Ei, nyungc norm laangz naaic maaih mbu'ziex buonc mienh hnangv nor heuc dongh fingx mienh aqv. Ninh gorngv ninh mv hiuv, ninh daaih hiuv duqv gorngv ninh dauh sieqv nyei mbuox heuc haaix nyungc hnangv, ninh domh mienh nyei mbuox heuc hnyouv hnyungv hnangv. Buoz-nduov maaih mbu'ziex buonc dongh fingx mienh yie yaac mv hiuv. Nor dauh dorn hnangv naaiv dau ninh die. Ninh die gorngv mbuox ninh dorn se, Dorn aah, meih maaih maanc dangh oc, tiv dangh die daaih maanc lorz mienh mingh tengx mangc gaax nor. Ninh die ziouc mingh mbuox ninh baeqv se ninh lorz buatc dauh sieqv yiem haaix norm norm laangz wuov, heuc haaix nyungc nyungc, ninh domh mienh heuc hnyouv nyungc, heuc ninh baeqv mingh tengx muangx mangc gaax nor. Ninh baeqv ziouc mingh oc. Mingh taux norm laangz mingh, aa yuv, naaic mingh naaic daaih aqv, doix jienv dauh sieqv naaic aqv, duqv wuov fingx mienh ninh mbuo zinh ndaangc ong seix diex seix zei jiex mv longc wuov fingx mienh. Maiv haih haaix nor zoux loh, nzunc naaic mv haih naaic ninh saeng aqv nzuonx. Zinh naaic nzuonx daaih, nzuonx daaih mbuox ninh diex se, Youz aah, mv haih oc. Biauv mienh naaic, m'fingx mienh naaic, zinh ndaangc mbuo ong seix diex seix zei jiex daaih maiv haih longc oc. Hnangv haaix yaac mv haih longc, zuqc lorz nzengc maengx hnangv. Nor gorngv mbuox ninh diex nor, ninh diex gorngv mbuox ninh, Dorn aah, meih haiz baeqv gorngv nyei oc. Se zeiz mienh naaic zinh ndaangc ong seix diex seix zei jiex daaih mbuo mv haih longc oc, lorz diuh fingx hnangv, m'fingx naaic mv haih longc, zuqc simv cuotv. Ninh haiz ninh diex hnangv nor gorngv, ninh baeqv hnangv nor gorngv, ninh ziouc naaic gaax ninh diex, Die aah, die la'guaih gorngv hnangv, mv zeiz mv zien maaih hnangv naaic saah? Ninh die gorngv mbuox ninh, Za'gengh zien aqv. Yie mbuo naaiv domh mienh yie mbuo hnoi guh baeqc nduov fu'jueiv. Zinh ndaangc maaih ong seix diex seix mbuo gengh zei jiex nyei m'fingx mienh naaic mbuo gengh mv haih longc, hnangv haaix yaac baac mv haih longc. Haiz ninh die hnangv nor gorngv liuz nor, ninh naaic gaax ninh die, Aav, die aah, zinh ndaangc ong seix diex seix mbuo zei hnangv, seix zaangc mbuo lunx mv baac naaiv longc duqv nyei saah, mv benx haaix nyungc saah? Ninh baeqv ziouc dau ninh oc. Ninh baeqv gorngv, Dorn aah, maiv duqv oc. Zinh ndaangc naaic, meih nyei ong-taaix-ngaeqv mbuo mbuo duqv mbu'ziex doic jiex daaih aqv, caux ninh mbuo m'fingx mienh aqv, daaih mv haih horpc doic, daaih benx win-wangv daaih, ninh mbuo daaih zei jiex nzengc, ninh mbuo gorngv zeiv-fun zeiv-faqv yietc doic jiex doic, maiv bun longc doic. Sieqv yaac maiv longc fingx mienh, dorn yaac maiv longc fingx mienh. Da'faanh gorngv haaix dauh mv muangx bingx jienv longc biaux mingh yiem haaix norm deic-bung baac, longc jienv nor zoux mv benx mienh. Auv daic nqox daic, dorn-jueiv duqv daaih buoz-zaux juotc, ciev leic betv nziaamv nyei, haaix nyungc ninh mbuo gorngv duqv maaih. Meih yaac zuqc simv longc fingx mienh oc. Yie mbuo zoux baeqv doic caux jienv meih diex meih maa mbuo naaiv, yie mbuo mv haih bun meih longc. Hnangv haaix meih yaac daaih mv haih longc oc. Gorngv meih daaih mv muangx, meih gengh ndongc haaix longc nor, yie mbuo caeqv meih mienh kuv guangc mingh, meih benx haaix dauh dorn, benx haaix dauh jueiv, meih mingh caux ninh mbuo zoux laangh zoux hnyouv baac, hnangv gorngv ninh mbuo eix duqv zuqc zipv meih mingh zoux laangh, tim jienv ninh mbuo mienh kuv bieqc ninh mbuo mienv mingh, mangc gaax ninh mbuo laengz gox meih fai mv laengz hnangv. Gorngv meih daaih caux se benx yie mbuo dorn, yie mbuo jueiv, yie mbuo fun nyei, tim jienv mbuo nyei mienv, zaangc jienv mbuo mienv nor, ndongc haaix yaac maiv haih longc oc. O, ninh duqv haiz ninh baeqv ninh diex mbuo hnangv nor gorngv liuz nor, ninh nzauh oc nzuonx. Ninh zungv gan ganh dauh sieqv zungv lauh aqv, hnyangx lengh aqv, zungv hnamv haic dauh sieqv, dauh sieqv yaac hnamv ninh. Ninh gorngv mbuox ninh diex nyuoqc, ninh mingh buangh dauh sieqv, ninh gorngv daaih leih hiaang waac bun dauh sieqv, se ninh caux dauh sieqv daaih lauh haic aqv, lomh nzoih hnamv doic. Mv zeiz ninh yaac korv-lienh haaix dauh, gorngv yie yiem ninh zungv guangc huaang wuov dauh, mv mingh lorz wuov dauh aqv. Ninh diex gorngv, Mingh yietc duqv nyei, ih muonz meih mingh liuz meih mv dungx mingh aqv. Meih maaih hnyouv leih hiaang waac gorngv aqv, mingh taux gorngv nzengc liuz jiex liuz meih mv mingh oc. Ninh diex hnangv nor jaax jienv waac bun ninh. Muonz ninh ziouc mingh aqv, mingh taux ninh gorngv waac mienh nyei biauv mingh, ninh ziouc gorngv mbuox ninh gorngv waac mienh, Se ih muonz ninh duqv daaih buangh liuz wuov dauh hnangv, ninh mv duqv daaih aqv, se ninh zuqc simv pien wuov dauh, se ninh mv haih longc wuov dauh aqv, se mbuox dauh heuc mv dungx hnamv yangh haaix jiex, se caux dauh mv zeiz ninh mbuo yiem yunh, ninh mbuo ziouc daaih hnangv nor zuqc bun nqoi. Dauh sieqv haiz ninh hnangv nor gorngv liuz nor, dauh sieqv daaih nyiemv oc, naaic gaax zoux haaix nyungc wuov dauh yie yiem yaac tiuv hnyouv mv longc ninh, gaax weic haaix diuc nor. Ninh ziouc gorngv yietc nyeic bun ninh muangx. Ninh gorngv, Naaic gaax mv haiz meih ong meih gux mbuo, meih maa meih die mbuo gorngv mbuox meih fai? Gorngv meih mbuo mv fingx mienh caux mbuo fingx mienh naaic mv haih longc doic. Zinh ndaangc ong seix diex seix ninh mbuo zei jiex mv haih longc, longc jienv zoux mv benx mienh, se haiz nyei fai mv haiz? Ninh gorngv, Mv haiz ninh ong ninh gux mbuo, mv haiz ninh maa ninh die mbuo gorngv niaa. Dauh sieqv hnangv nor dau ninh. Dauh dorn gorngv ninh mv baac hiuv, se ih zanc jangx haiz ninh baeqv ninh die mbuo gorngv liuz hnangv, se mv nzunc naaiv ninh daaih buangh liuz wuov dauh ninh mv haih daaih aqv. Ninh mbuox dauh sieqv se hnangv gorngv njang hnoi hnangv hnoi yaac baac, haaix zanc yaac baac, da'faanh dauh sieqv haih buangh haaix dauh eix duqv zuqc longc aqv, heuc gunv mingh aqv, heuc mv duqv zuov ninh, ninh yaac daaih fih hnangv nyei. Yiem naaiv mingh njang hnoi hnangv hnoi, hnangv gorngv ninh buangh haaix dauh sieqv horpc ninh hnyouv, ninh eix duqv zuqc longc, ninh yaac longc aqv. Ninh yaac mv daaih lorz ninh gorngv-waac mienh aqv. Ninh hnangv nor gorngv bun ninh gorngv-waac mienh liuz, muonz ninh buangh liuz ninh gorngv-waac mienh, ninh gorngv nzengc ninh jauv-louc, gorngv nzengc ninh nyei leih hiaang waac bun jienv ninh nyei gorngv-waac mienh liuz, ninh mbuox ninh gorngv-waac mienh ninh nzuonx aqv. Nor muonz ninh yaac daaih mv bueix aqv, ninh da'nqaang nzuonx aqv. Dauh dorn yaac muangx waac nyei, muangx domh mienh gorngv nyei. Ninh domh mienh heuc ninh mv dungx mingh lorz, ninh ndongc haaix nzauh ninh daaih mv mingh lorz, daaih yiem biauv hnangv. Dauh sieqv yaac ndongc haaix nzauh daaih mv mingh lorz dauh dorn. Yiem gau cuotv hnyangx nor, dauh dorn nyei domh mienh diex maac ziouc buatc ninh dorn naaic ba'laqc nzauh haic, yaac mv mingh lorz haaix dauh, da'hnangv naaic yiem hnangv nor. Ninh mbuo ceix dangh dauh dorn naaic aengx hnyouv mau daaih da'nqaang mingh lorz dauh sieqv mv bei nor, ninh mbuo ziouc cuotv hnyangx mingh, ninh mbuo ziouc mingh lorz auv, gorngv auv bun dauh dorn longc aqv. Ziouc dorh jienv dauh dorn gauh mingh dinh norm laangz, haiz gorngv haaix ndau maaih sieqv nor, ziouc dorh jienv dauh dorn mingh. Yietc norm laangz jiex norm laangz, lorz haaix dauh ninh mbuo yaac mv horpc hnyouv, mv haih nitv doic nor, zoux gau taux norm laangz nor, maaih dauh sieqv nor ziouc daaih caux ninh naaic leih mv go daaih duqv baan mienh nor. Ninh buatc liuz dauh sieqv, ninh haiz oix dauh sieqv nyei, dauh sieqv yaac oix ninh nyei nor, ninh domh mienh diex maac mbuo za'naaic zorqv dauh sieqv gorngv ziangh daaih bun jienv ninh liuz nor, nzuqc aqv, ninh domh mienh diex maac yaac hneiv aqv, ninh yaac hneiv aqv, hnyouv mv nzauh aqv, bungx duqv ninh nyei loz gorngv-waac mienh huaang deix aqv nzuqc. Yiem yiem gau nor ninh ziouc fiev zingh youh fienx mingh bun ninh gu'nguaaic mienh. Se ninh gorngv ziangh auv nyei aqv, se haaix zanc zanc ninh dorng jaa zoux cing-jaa mbuox ninh gu'nguaaic mienh, heuc mv dungx zuov, heuc bungx ngaengc hnyouv lorz buatc haaix dauh heuc gunv mingh zoux auv aqv. Ninh gu'nguaaic mienh daaih duqv zipv liuz fienx daaih qaqv nyiemv. Ninh gu'nguaaic mienh aengx zoux zingh youh fienx daaih fungx daaih nqaang bun ninh. Meih aav, gengh la'kuqv mbuo zinh ndaangc mbuo laengz jiex nyei waac wuov, meih la'kuqv nyei fai? Meih gengh hnyouv ndongc naaic ngaengc, meih gengh guangc jienv yie mingh nongc nza'maengx, meih gengh mv korv-lienh yie, mv hnamv yie. Meih zinh ndaangc mbuo laengz jiex haaix nyungc waac meih yaac mv nongc aqv, zorqv guangc nzengc aqv. Wuov dauh duqv haiz duqv buatc liuz ninh wuov dauh yaac daaih mv klo, daaih zoux dorng jaa, wuov dauh daaih za'gengh dorng jaa mi'aqv. Yiem gau nqa'haav dauh sieqv yaac mingh nongc nqox nyei, nongc nqox gauh mingh norm laangz yaac go nyei nor, ninh mbuo yaac daaih gorqv-mienh maaih gorqv-mienh jaa liuz, meih yaac daaih mv lorz yie, mv lorz meih, meih yaac mv naaic taux yie, mv naaic taux meih, daaih mv haiz fienx naaiv oc. Zuqc yiem gau nqa'haav ninh yaac duqv i dauh buo dauh fu'jueiv aqv. Liuz nor, ninh gu'nguaaic mienh bun duqv zoux haaix nyungc, butv baengc fai zoux haaix nyungc beih loz gu'nguaaic mienh wuov. Nzuonx seix mi'aqv. Nzuonx seix mingh ninh yaac mv hiuv. Nzuonx seix mingh duqv hlaax i hlaax nyeic aqv, ninh yaac mv hiuv nor. Zoux gau haiz mienh sing taux ninh nyei normh oc. Zuqc naaiv se ninh nyei gu'nguaaic mienh mbuo norm laangz naaic, haiz mienh gorngv jiex maengx zorng wuov norm domh la'bieiv wuov, zoux zoux buatc maaih dauh sieqv dorn souv jienv naaic. Zoux zoux yaac haiz sieqv dorn nyei qiex yiem naaic gorngv waac. Lungh muonz zanc yaac haiz sieqv dorn baaux nzung yiem deix dorngx nor. Ninh mbuo mingh taux mangc yaac mv buatc haaix dauh. Za'gengh mingh taux fatv nyei muangx yaac mv maaih haiz haaix dauh. Nor yaac zoux zoux yiem go mingh nor yaac m'zing mangc zuqc bung ndau nor yaac buatc hnangv nor nyei, normh zaeng zuqc yaac haiz hnangv nor nyei nor. Ninh mbuo daaih mv hiuv duqv haaix nyungc oc. Ninh mbuo daaih la'guaih gorngv, Ov, nziex ndau wuov mienv bei haaix nyungc bei ni nor. Liuz zuqc haaix dauh dorn aqv, nongc jiex auv duqv i buo dauh fu'jueiv, yiem yiem gau naaiv ninh duqv zoux haaix nyungc kuaaic hnyouv huaang hnangv oc. Zuqc yiem haaix yaac haiz yiem mv orn, ga'haiz hnyouv huaang. Zueiz haaix yaac zueiz mv dingc, souv haaix yaac souv mv orn aqv, hnyouv huaang, hnyouv nzauh mv benx yiem oc. Yaac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, yaac mv gorqv jaang. Se gorngv ninh nyei youz ziouc mingh caux ninh youz nyei haaix nziaauc doic nziaauc, ziouc haiz ninh nyei youz nyei haaix nziaauc doic gorngv, se haaix norm haaix norm laangz wuov, haaix dauh dauh nyei loz-gu'nguaaic mienh wuov, se zoux ga'auv duqv mbu'ziex deix dauh fu'jueiv daaih butv baengc daic, butv zoux hnyungv bei daic mi'aqv, daic mingh duqv naaiv i hlaax lengh buo hlaax nyieqc nyei dorngx hnangv. Gorngv mbuox ninh nyei youz liuz, ninh youz ziouc nzuonx daaih ziouc gorngv mbuox ninh naaiv se, Uv, gorx aah, gorx haiz nyei aqv. Zinh ndaangc gorx nyei dauh dauh gu'nguaaic mienh wuov, yiem haaix norm norm laangz wuov, ninh mingh zoux auv yiem haaix norm norm laangz. Ninh mbuo gorngv ninh zoux auv mingh duqv i buo dauh fu'jueiv aqv, duqv zoux haaix nyungc bei butv baengc, bei zoux haaix nyungc bei za'naaic nzuonx seix mi'aqv, daic mi'aqv. Daic mingh duqv naaiv i hlaax lengh buo hlaax nyieqc aqv naaiv. Aa yo, nzunc naaiv ninh ziouc gorqv jaang aqv oc. Nzuonx hnangv nor nor, geh daaih ninh nyei gu'nguaaic mienh daaih lorz buatc ninh bei hnangv nor bei, mv zeiz yiem ninh fu hnangv nor guaih hnyouv huaang daaih yiem haaix yaac yiem mv orn. Ninh duqv haiz liuz nor, ninh ziouc gamh nziex wuov, haiz ninh youz hnangv nor gorngv liuz nor, ninh ziouc gorngv mbuox ninh maa, gorngv mbuox ninh die se, Maa, die aac, duqv zoux haaix nyungc bei mv caamx naaiv yie kungx haiz hnyouv huaang hnyouv nzauh hnangv, yiem haaix yaac yiem mv orn, zueiz haaix yaac zueiz mv dingc, lungh muonz yaac bueix mv njormh. Mangc gaax maa mbuo lorz mienh daaih tengx yie zuoqc norm wuonh fai tengx yie zoux haaix nyungc fai? Ninh maa ninh die ziouc naaic gaax ninh, Haaix dorn aah, meih zoux haaix nyungc yiem gorngv hnyouv huaang hnyouv nzauh laeh? O, nzunc ninh haih bingx aqv, ninh gamh nziex daaih ninh ziouc mbuox ninh maa ninh die gorngv, Maa, die aac, jangx duqv nyei, nyei dauh dauh gu'nguaaic mienh yiem haaix norm norm laangz wuov hoc nyei hnyungv wuov. Youz gorngv mbuox yie, haiz mienh gorngv mbuox ninh nyei loz-gu'nguaaic mienh aah, mingh zoux auv yiem haaix norm norm laangz duqv i buo dauh fu'jueiv daaih, mbuo duqv butv baengc, mbuo zoux hnyungv bei za'naaic daic mingh, daic mingh duqv naaiv i hlaax lengh buo hlaax nyieqc aqv. Nor hnangv nor gorngv daaih liuz, yie liemh zeih hnyouv cingx daaih hnyouv huaang daaih nziex nyei wuonh mbaeqv dorngc bei hnangv haaix nor bei. Ninh maa ninh die ziouc gorngv mbuox ninh, Hnangv meih nyei loz-gu'nguaaic mienh naaiv, ninh butv baengc daic nzuonx seix mi'aqv, yiem ninh nyei niaa, meih hnangv nor zuqc taux meih hnyouv huaang hnyouv nzauh nor. O, ninh ziouc maiv haih bingx ninh maa mbuo oc. Nzuonx ninh gengh gamh nziex haic nor, wuov dauh daic mingh nor, wuov dauh benx mienv, ninh se benx mienh orqc, ninh hiuv duqv hnangv nor zoux nor, ninh ziouc gorngv zaqc mbuox ninh maa ninh die se zinh ndaangc ninh caux jienv ninh loz-gu'nguaaic mienh naaic gan jienv doic jangx duqv naaiv hnyangx lengh deix nyei dorngx hnangv, ninh mbuo mingh gaeqv zaangh. Mingh gaeqv zaangh, gaeqv zaangh daaih an jienv jiex zorng liuz, ninh mbuo buatc nor la'bieiv nor hlo nyei nzueic nyei, njang njang junh wuov liuz, gu'nguaaic la'bieiv guaaic nor maaih zungh ndiangx nor hlo nyei ziangx jienv la'bieiv guaaic nor. Ninh mbuo mingh zueiz jienv naaic la'bieiv ga'hlen, ninh naaic bingx laangh nyei naaic hitv kuonx nor gorngv waac. Gorngv ga'waac nor, ninh mbuo za'naaic laengz waac gorngv mv norm seix ninh mbuo mv bun nqoi doic. Ziangh seix ninh mbuo benx auv benx nqox, laengz jienv meih mv leih yie mv leih meih nor. Gorngv la'bieiv naaic ninh mbuo cing-suiv liuz, m'diuh ndiangx naaic ninh mbuo mbuo mienh nor, hnangv nor gorngv baac laengz baac waac liuz, ninh mbuo cingx daaih mingh paanx zaangh daaih, yietc dauh yaac buix nyei jienv nzuonx liuz, ih zanc aqv, haiz youz gorngv mbuox yie ninh daic mingh liuz hnyouv huaang naaic nziex dongh naaic mv bei nor. Aa yo, ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh maa ninh die liuz, ninh maa ninh die daaih junx junx nyei dorn aah, koc hlo hnangv, mingh nziaauc sieqv haaix nor nziaauc. hnamv doic naaic hnamv nongx nyei duqv niaa, haaix nor zuqc mingh laengz waac ndiangx, laengz waac la'bieiv gorngv haaix nor haaix nor laeh. Mbuo mienh lunx mienh zoux hnyungv hnamv cing, zoux daaih hoic zuqc domh mienh diex maac hnangv nor nor maah. Ninh maa ninh die hnangv nor gorngv leiz, ninh maa ninh die ziouc nzauh nzuonx, mv hiuv duqv haaix nor zoux nor, ziouc mingh heuc nzorng ninh youh diex mbuo, ninh baeqv mbuo daaih ziouc caangh laangh oc nzuonx. Gorngv yietc nyeic bun ninh baeqv ninh youh diex mbuo muangx naaic gaax zuqc haaix nor zoux nor. Ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux nyei nzuonx. Hnangv gorngv fioux mv cing nor, tiv dangh yietc doic jiex doic daaih hoic jienv mingh aqv nzuonx. Ninh mbuo zuqc lorz mienh daaih zuqc zoux caux cing nor. Ziouc naaic jienv mingh mangc gaax, haaix dauh sipv mienv mienh haiz jiex hnangv naaic, haiz tengx caeqv nyei fai haaix nor fai nor, naaic naaic jienv mingh gau, naaic gau maaih dauh sipv mienv ong nor gorngv, Ov, se ninh haiz jiex nyei, se ninh tengx caeqv duqv i buo dauh aqv, se caeqv liuz se haiz se sengv wuov longx nyei nor. Ninh mbuo ziouc cingv dauh ong daaih tengx ninh mbuo zoux. Dauh sipv mienv ong ziouc mbuox ninh mbuo, Ov, se mienh zorc mienv oix zuqc hnangv haaix haaix mbenc, oix zuqc nongc haaix nyungc haaix nyungc nor. Ninh mbuo ziouc ei jienv dauh sipv mienv ong mbenc daaih liuz nor, dauh sipv mienv ong ziouc tengx ninh mbuo caeqv bun leih lo haaix nzengc, tengx ninh yienc siang-mbuox nzengc. Yiem naaiv mingh douc mv duqv heuc ninh loz-mbuox, heuc ninh siang-mbuox liuz, heuc ninh geh yietc hlaax nyieqc mv duqv maengh gaengh ka'ndau, zungv buangv yietc hlaax nyieqc liuz daaih cuotv gaengh ka'ndau nor. Ninh ziouc za'gengh ei jienv, ei jienv muoz-doic haaix dauh yaac daaih heuc ninh siang-mbuox, hnangv heuc ninh loz-mbuox. Geh buangv yietc hlaax nyieqc liuz ninh cingx daaih cuotv ka'ndau mingh ndeic lo haaix, mingh uix jai uix dungz lo haaix. Liuz aqv, nqa'haav ninh duqv dauh fu'jueiv daaih, duqv biei dauh fu'jueiv oc nzuqc naaic. Liuz aqv, ninh nyei youz doic mbuo yaac hlo, ninh fu'jueiv hlo nor. Zoux gau naaiv ninh mbuo ziouc mingh ndeic, mingh ndeic ziouc buatc maaih mba'leih biouv camv nyei yiem gu'nguaaic ndiangx nor. M'dauh dorn ziouc faaux oc, faaux gu'nguaaic mingh gaeqv deix mba'leih biouv naaiv. Ninh nyei auv mbuo, ninh youz mbuo, ninh muoc mbuo ziouc yiem ga'ndiev zaeng jienv biouv, ninh mbuo zorqv jui daaih zaeng jienv ninh aqv. Ninh faaux gu'nguaaic mingh gaeqv deix mba'leih biouv, gaeqv bungx njiec, gaeqv bungx njiec naaiv, zoux gau ninh youz ziouc la'kuqv mingh, ninh youz ziouc heuc, Aa gorx aah, nqa'haav nqaang wuov maaih biouv nyei niaa, aa gorx maiv buatc nor. Ninh ziouc dau, Se haaix yie haaix nor. Ninh ziouc guinh nqaang mangc, ninh nqa'haav nqaang gaax, ov, gengh buatc ziangh biongc nyei biouv wuov. Ninh ziouc bungx buoz mingh gaeqv. Nzuonx liemh zeih haiz m'sieqv dorn jatv oc, jatv haiz qiex kuh muangx gorx, jatv yaac mv zeiz yiem ga'ndiev, jatv wuov jiex zorng haiz njongc njongc wuov. Aav, laaic gorngv meih mingh haaix ndau go haic, meih yie naaic hnangv zeiz nor. Hnangv nor gorngv, Ov, nzunc naaiv ninh auv ninh muoc mbuo haaix dauh yaac haiz nzengc oc. Nzunc ninh mbuo daaih gamh nziex gorx daaih cin-biei yomh yomh oc. Nzunc naaiv ziouc gaanv jienv njiec ndiangx, njiec ndiangx daaih ninh mbuo ziouc zorqv biouv nyiex jienv, ninh ziouc gaanv jienv nzuonx, nzuonx daaih ziouc, ninh yaac mv mbuox ninh maa ninh die mbuo. Muonz naaiv ninh ziouc bueix aqv, bueix jienv njormh ziouc mbeix buatc ninh loz-guaac mienh caux ninh gorngv waac. Ninh guaac mienh gorngv mbuox ninh, Meih aav, hnyouv ndongc naaic doqc, hnyouv ndongc naaic im. Wuov zanc meih gorngv haaix nyungc mbuox yie? Meih laengz jienv yie ni? Meih laengz jienv gorngv meih naaic zoux nyei nqox, yie naaiv zoux meih auv, mbuo mv bun nqoi doic. Ih zanc aqv, meih hnyouv doqc hnyouv im, tiuv nzengc meih nyei mbuox, zorqv yie leih guangc bun leih nzengc, tiuv guangc nqaeqv jienv, zuqc yie lorz buatc meih daaih, yie mv bun guangc meih aqv. Meih yie haiz daaih yie haiz hnangv, yie daaih zuov taux meih jaapc zaangv buangv, taux ziangh hoc meih nzuonx seix liuz, yie duqv meih gan jienv mingh liuz, yie cingx daaih hnyouv nqaai nor. Ninh gu'nguaaic mienh hnangv nor gorngv baac hnangv ninh zaqc biatv daaih liemh zeih nyie daaih, nzuonx ninh gamh nziex oc. Nzunc naaiv ninh mv hiuv duqv haaix nor zoux aqv nor. Ninh maa ninh die mbuo yaac mv yiem, ninh yaac mv haih gorngv mbuox haaix dauh. Nor ninh daaih hnangv naaic caux jienv ninh auv mingh ndeic zoux gong lo haaix nor, zoux gau nqa'haav ninh ziouc buo hnoi biei hnoi hnoi ninh ziouc mv nongx aqv oc. Ninh ziouc butv baengc aqv. Butv baengc daaih ziouc yaai, yaai gunv naaiv bueix jienv coux hnangv nor. Ninh nyei maa ninh die ziouc naaic gaax ninh, Dorn aah, meih zoux haaix nyungc laeh? Ninh gorngv, O, yie mv nongx duqv zoux haaix nyungc, beiv kuv haic oc, njormh haic, mau mv maaih qaqv hnangv. Da'faanh haaix zanc huov nqipv jienv m'zing nor, buatc nyei loz-gu'nguaaic mienh aqv. Da'faanh hiuv nongx m'zing daaih nor, mv buatc nyei gu'nguaaic mienh. Huov nqipv njiec m'zing nor, buatc nyei loz-gu'nguaaic mienh aqv. Ninh maa ninh die ziouc daaih daaih hnamv, hnamv daaih daaih dauh sieqv daaih lorz buatc ninh mbuo dorn daaih, ninh dorn nyei loz-gu'nguaaic mienh wuov nor. Ninh maa ninh die ziouc mingh heuc ninh nyei baeqv ninh youh diex daaih, aengx gorngv taux ninh butv baengc nyei jauv-louc, gorngv taux ninh mbeix jauv-louc bun ninh nyei baeqv ninh youh diex mbuo muangx liuz, ninh youh diex ninh baeqv gorngv, Aav, hnangv nor nor mbuo zuqc mangc naaic jienv mingh mangc gaax, ndau maaih mienh haih sipv mienv hlo nyei wuov nyungc wuov, haih bieqc yiem, haih mangc duqv cing, dimv duqv cing wuov, mangc gaax hnangv nor haih zoux duqv cing. Zuqc ninh mbuo ziouc yietc norm laangz naaic jiex norm laangz, yietc norm laangz jiex norm laangz, da'hnangv naaic naaic jienv mingh naaic gaax haaix dauh haih sipv mienv, haaix dauh haih bieqc yiem, haaix dauh haih dimv yiem nyei jauv-louc nor. Naaiv naaic gaax nor ziouc taux norm laangz nor, ziouc maaih buonc mienh ziouc gorngv mbuox ninh, O, mbuo lorz taux mienh dimv mienv bieqc yiem nyei jauv-louc naaic, mbuo zuqc mingh lorz haaix dauh dauh wuov oc. Dauh gux naaic yiem haaix yiem haaix. Ninh naaic ninh dimv yiem sipv mienv nyei jauv-louc, ninh zoux liuz naaic za'gengh sekv-sekv wuov, zoux liuz za'gengh longx nyei. Se dauh gux naaic ninh tengx duqv ziex dauh jiex daaih aqv. Ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo ziouc longx hnyouv, ninh mbuo ziouc hungx jienv dauh gux nyei biauv mingh. Mingh taux dauh gux nyei biauv, ninh ziouc naaic gaax dauh gux haih tengx duqv ninh mbuo nyei fai. Gorngv ninh dorn nyei jauv-louc bun dauh gux muangx, dauh gux ziouc muangx liuz ninh mbuo jauv-louc, dauh gux ziouc gorngv, Tengx nor, cauv daaih haih tengx duqv nyei. Ninh se tengx duqv camv dauh aqv. Se maaih i hmuangv, i hmuangv naaic maaih deix auv mingh ndaangc nqox nqa'haav, maaih deix nqox mingh ndaangc auv nqa'haav, ninh mbuo hnamv doic daaih. Nzuonx seix wuov dauh daaih mv mingh haaix, benx mienv daaih, daaih yiem jienv ninh nyei auv fai ninh nqox ga'hlen hnangv. Ninh mv baac se tengx fungx duqv camv dauh mingh, mingh liuz se haiz se sekv wuov, se haiz mv maaih haaix nyungc nor. Dangh gux hnangv nor gorngv liuz nor, ninh mbuo ziouc tov dangh gux nyuoqc, tov dangh gux daaih tengx ninh mbuo zoux, tengx ninh mbuo dimv mangc gaax, se dimv mangc gaax nongc mbu'ziex hnangv haaix nor. Dangh gux ziouc gorngv, Yie tengx mbuo dimv baac duqv nyei, mv baac yie nongc nyaanh jaaix nyei oc. Naaiv benx zuqc yiem yaangh nyei jauv, maaih sai-diex nyei, zuqc nongc nyaanh jaaix nyei, nongc taux nyaanh diuh oc. Ninh die duqv haiz liuz, ninh die ninh baeqv ninh youh diex mbuo gorngv, Nyaanh diuh yaac bun duqv nyei, da'faanh haih tengx duqv zoux duqv longx hnangv. Ninh ziouc naaic gaax dangh gux, Se nyuoqc aqv, mbenc mv zorc mienv naaiv hnangv nor zoux? Dangh gux gorngv, O, mv zeiz zuov mbenc daaih sipv, mv zeiz. Yie zuqc mingh dimv ndaangc, zuqc mingh dimv gaax, zuqc hnangv haaix nor haih zoux duqv cing liuz cingx daaih dorh daaih sipv. Ninh mbuo ziouc bieqc hnyouv dangh gux nor, ninh mbuo dangh gux ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Dimv naaic zuqc nongc haaix nyungc, nongc haaix nyungc. Liuz dangh gux ziouc caux jienv ninh mbuo daaih, daaih taux ninh mbuo biauv daaih ziouc, ninh mbuo ziouc ei jienv dangh gux ziouc mbenc nzoih ga'naaiv nzengc liuz, dangh gux ziouc bieqc yiem ov nzuonx, bieqc yiem ziouc dimv. Kuh jangv dangh gux naaic bieqc yiem mingh lorz dangh sieqv lorz mv buatc, mv duqv yiem haaix bei, jiex haaix lorz yaac mv buatc, jiex haaix lorz yaac mv buatc. O, nzuonx naaic mingh, mingh gau taux norm hla'bieiv ov. Taux norm hla'bieiv buatc dauh sieqv naaic yiem naaic hla'bieiv zueiz jienv naaic zuov. Naaiv ninh ziouc caux dauh sieqv gorngv waac. Naaic gaax dauh sieqv, Sieqv aac, meih zueiz jienv naaiv zuov haaix dauh? Naaiv dauh sieqv yaac mv dau ninh. Ninh naaic nzunc, Sieqv aac, meih zueiz jienv naaiv zuov meih hnamv wuov dauh. Hnangv gorngv meih zueiz jienv naaiv zuov meih hnamv wuov dauh nor, meih hnamv wuov dauh naaic mv daaih oc. Ninh gaengh taux ziangh hoc daaih, meih mv zuqc zuov, meih mingh haaix mingh aqv. Dauh sieqv ziouc nyiemv jiez sin naaic gorngv mbuox ninh, Meih mv hiuv lorqc, se nyei gu'nguaaic mienh heuc haaix nyungc nyungc wuov, zinh ndaangc yie mbuo lomh nzoih lunx nyei ziangh hoc yie mbuo laengz jiex waac mv bun leih. Mingh haaix lomh nzoih mingh, zoux hnyouv lomh nzoih zoux, laengz jienv zoux auv zoux nqox. Liuz ninh aqv, ganh maaih ninh jaa, ganh maaih ninh nyei jaa, mv duqv gapv doic. Liuz yie mv maaih maengc, yie daic ndaangc, daic ndaangc mingh, yie dangv haih mingh haaix daaih zuqc yie naaiv zuov ninh. Yie daic ndaangc daaih, yie zungv hiuv duqv gorngv ninh maaih auv maaih jaa maaih fu'jueiv, yie zungv mingh lorz ninh yiem longx nyanc longx, zueiz jienv naaiv zuov hnangv, benx zuqc laengz duqv maaih waac daaih. Ninh aqv, hnyouv doqc, hnyouv im, hnyouv pien daaih, ninh cingv mienh daaih zoux mienv, zorqv yie bun leih tiuv nzengc mbuox, lorz mv buatc, nqa'haav yie lorz buatc daaih qiex jiez daaih, cingx daaih gorngv yie gan jienv ninh, mv bun ninh mingh haaix. Norm seix mv duqv ninh longc, mv baac yie benx mienv, yie daaih gan jienv ninh, gan taux ninh nyei jiepc zaangv buangv nzuonx seix mingh, mingh haaix daaih gan jienv ninh mingh nor. Ninh hnangv nor gorngv mbuox liuz dangh gux, dangh gux gorngv mbuox ninh, Meih mv horpc zuqc naaiv zuov, ninh gorngv-baeqc nduov meih liuz, meih horpc zuqc mingh meih nyei yiem gen nyei dorngx, mingh taux wuov yie wuov zuov meih yiem naaiv domh jauv domh jung, meih mienh yaac mv zeiz mienh, mienv yaac mv zeiz mienv. Naaiv hnangv nor naaiv zoux daaih hnangv gorngv mienh camv hiuv nor, mienh camv haih gorngv meih domh mienh diex maac, gorngv meih naaic daic mingh mv daic cing. Liuz meih zoux haeqv dauh dorn daaih ninh mv cing mv coqv daaih, dauh mienh gorngv, Ov, ninh nyei loz-gu'nguaaic mienh aqv, daic mingh daaih zoux bun ninh mv cing mv coqv, bun ninh butv kuangh. Meih nyei mengh dauh yaac waaic, meih nyei domh mienh nyei mengh dauh yaac waaic, meih oix hnangv nor nyei fai? Nor dangh gux mingh caux dauh sieqv wuonh mbaeqv daaih hnangv naaic gorngv kuinx dauh sieqv, dauh sieqv daaih qaqv nyiemv. Nyiemv gau nor dangh gux gorngv mbuox ninh, Sieqv aac, meih gunv mingh aqv. Se meih mingh yiem gen deic-bung, gaax meih nongc haaix nyungc, nongc zinh nongc nyaanh, nongc haaix nyungc, nongc haaix dauh fungx meih fai nongc haaix nyungc mbienx meih mingh fai meih mbuox yie, liuz yie daaih maanc lorz bun meih. Meih mingh taux wuov ndaangc zuov, yiem gen zuov, hnangv gorngv meih zuov dongh nor meih zuov, zuov taux ninh jiepc zaangv buangv, ninh nzuonx seix mingh, ninh haih lorz duqv buatc meih. Gorngv mbuo eix duqv zuqc gapv jienv doic, oix mingh haaix daaih maanc mingh yietc duqv. Hnangv gorngv meih zuov mv duqv, meih oix torqv saeng oix mingh ndaangc aqv, meih gunv mingh aqv, meih mv zuqc zuov. Laengz waac naaic nduqc joux waac-kungx hnangv, mv horpc zuqc daaih zunv. Dangh gux hnangv nor gorngv mbuox ninh. Dangh gux kuinx gau ninh nor, ninh ziouc hmien njang, ninh ziouc dingh mv nyiemv. Ninh ziouc gorngv ninh hnangv nor ninh mingh ndaangc yietc duqv nyei nor. Ninh mbuox ziangx dangh gux gorngv ninh nongc hnyouv hnyungv nor. Dangh gux ziouc laengz ziangx mingh nor, dangh gux ziouc bieqc yiem nzuonx daaih. Dangh gux ziouc gorngv, Mv zuqc naaiv, yie tengx mbuo sipv oc. Mv zuqc sipv mienv naaic jangx naaic yie bieqc yiem mingh mangc hnangv. Mv zuqc yie hiuv duqv zuqc haaix nor sipv aqv. Zorc mienv nor mbuo zuqc haaix nor mbenc oc. Mbenc zorc naaiv biauv, mbenc zorc wuov jiex hleix-bieiv wuov. Mbenc hleix-bieiv zorc naaic mbuo zuqc nongc mbu'ziex mbu'ziex norm jai, nongc dauh juv, nongc diuh nyaanh diuh, liuz dorh zaangh camv nyei mingh huing gormx norm hleix-bieiv. Mingh liuz yie naaiv sipv aqv, mbuo buov, zorqv zaangh naaic buov jienv jaamh norm hleix-bieiv oc. Mbuo jaamh norm hleix-bieiv nor mbuo gorngv, Ov, se maaih waac maaih hnyungv bun ninh buov guangc nzengc, maaih waac maaih hnyungv buov yuqc nzengc, buov taux norm hleix-bieiv qui, buov taux mv deix waac naaiv yuqc, buov taux mv deix waac naaiv zitc, buov norm hleix-bieiv naaic mbuo hnangv naaiv gorngv jienv mingh oc. Nzuonx dangh gux ziouc yiem biauv sipv aqv, ninh mbuo ziouc huov jiex ziouc ei jienv haaix zoux nzuonx. Dangh gux sipv mienv ninh mbuo ziouc hnangv nor gorngv, gorngv liuz nor gengh buov deix waac naaic yuqc nzengc, buov deix waac guangc, buov deix waac qui nzengc mingh liuz, dauh sieqv ziouc jiez sin daaih, ninh ziouc ken jienv juv dorh jienv jai, dorh jienv diuh nyaanh nor, ninh ziouc hungx jienv yiem gen naaiv bung mingh nyei oc. Nzuonx daaih gux sipv baac mienv liuz, dauh dorn za'naaic nongx mi'aqv ni. Dauh dorn za'naaic nongx yaac mv buatc ninh bueix coux, yietc hnoi nongx deix, hnoi nongx deix nor, zoux hmien gunv zoux gunv njang, hmien gunv zoux gunv njang aqv. Zoux gorn nor za'naaic yaac mv haih gamh nziex, yaac mv haih orn njormh aqv. Ziouc bieqc orv daaih yiem yietc hnyangx jiex hnyangx, nzunc gox deix nzunc gox deix. Zoux gorn ninh aqv, gox daaih mba'biei biouh nzengc hliouv hliouv njang wuov, benx ong benx taaix mi'aqv oc. Guaax fun yaac maaic camv, gu'nguaaz faqv yaac maaih i ziex dauh naaiv. Yiem gorn ninh ziepc zaangv buangv gox daaih nor, ninh ziouc daic mi'aqv oc. Ninh nyei auv caux yiem nyei ninh daic mi'aqv. Yaac mv haiz ninh mbuo gorngv mbuo duqv daic mingh, ninh se mingh lorz buatc ninh loz-gu'nguaaz mienh. Ninh loz-gu'nguaaz mienh daaih yiem gen zuov jienv ninh fai ninh gu'nguaaz mienh naaic, daaih yiem gen mingh zuov mv duqv liuz, ninh ganh mingh torqv saeng ndaangc nyei fai haaix nor fai yaac mv hiuv, mv haiz ninh mbuo gorngv taux. Haiz ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem zanc dauh dorn naaic daic mingh, gox daic mingh liuz nor, ninh mbuo dorh dauh dorn nyei gouv daaih zunh lungh ndiev. Zunh gorngv heuc ninh mbuo sieqv dorn houh saeng koqv hlo nziaauc sieqv oix zuqc hiuv. Nziaauc haaix dauh benx nzueic eix duqv zuqc nziaauc aqv. Nziaauc nziaauc liuz eix duqv zuqc longc aqv. Dorh daaih zoux auv zoux nqox longc hnangv. Mv dungx la'guaih mingh taux lomc zaangc aqv, laengz waac bun la'bieiv, gorngv heuc la'bieiv zoux cing-suiv, gorngv heuc ndiangx zoux mungh mienh lo haaix. Mv dungx hnangv naaic zoux. Haaix ndau yietc dauh maaih nzoih mienv nzengc lomc zaangc naaic, mv zeiz gorngv zengc norm dorngx mv maaih mienv. Heuc zeiv-fun zeiv-faqv mbu'ziex dauh heuc mv dungx hnangv nor. Jiex liuz lorz buatc auv lorz buatc nqox oix longc aqv, zuqc naaic domh mienh ndaangc. Naaic gaax domh mienh, mv norm ziouv mienh naaiv longc duqv nyei fai? Zuqc naaic tong mbuox tong domh mienh, domh mienh gorngv longc duqv hnangv nor mbuo daaih maanc longc. Mv dungx zoux hnangv mv dauh dorn nor, zoux daaih hoic domh mienh diex maac. Zorc duqv longx aqv, domh mienh diex maac yietc ndortv zinh ndortv nyaanh yietc camv nyei, hoic domh mienh diex maac nzauh yietc baan jiex yietc baan nor. Dorh dauh dorn nyei gouv daaih zunh lungh ndiev bun zeiv-fun zeiv-faqv zuotc nor. Mv diuh gouv se nzengc njiec mbuo naaiv oc. Daaih haiz ninh mbuo gorngv duqv hnangv naaic hnangv, yie gorngv duqv hnangv naaiv bun mienh muoz muangx hnangv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx gouv. Dinh hnoi daaih maanc aengx doqc deix bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Lomh nzoih zungv baengh orn kuh yiem kuh nyanc oc.